Son surnom a traversé le temps, sa peinture et ses gravures aussi. Noël Gérard Claude, dit Guimbarde, a creusé le sillon d'un parcours singulier, avec une expression artistique qui résonne encore aujourd'hui comme une libération. J'avais envie d'exprimer, de me libérer de ce fardeau, de ce fardeau de l'enfance, dans la nature. La nature, la musique, le sacré, des sources d'inspiration inépuisables pour Guimbarde, orphelin, né à Delle, ancré à Besançon, attentif à son environnement. Un merle qui chante, ou un morceau de musique que je peux écouter, ou un Bach, ou un Mozart. Moi je dis, tiens, attends, tout est là. L'homme, il cherche la nature, il cherche le... Et dans le tumulte moderne, atomique, des centrales industrielles, etc., il entend un bruit d'oiseau, il se dit, ça y est, je retrouve ma nature. Art naïf, art brut, Guimbarde supporte mal les étiquettes. Il reste un coloriste inclassable et novateur. Certains l'ont regroupé avec le mouvement dit de la neuve invention, qui est relativement proche de l'art brut. Et quand on regarde les tableaux de Guimbarde à ses débuts, on est quand même très proche de l'art brut. C'est un art qui est assez peu référencé, est très très riche en matière, en couleurs, très foisonnant. Il se définit lui-même comme un peintre pèlerin, un peintre graveur. Et après avoir utilisé ces techniques d'huile dans les années 70, où il utilisait déjà la technique de dripping chez Rapolloc, il est passé à une œuvre beaucoup plus naïve, beaucoup plus symbolique, notamment avec la gravure, l'utilisation du linoléum, qui demande un courage extrême. C'est extrêmement physique, le linoléum. L'œuvre gravée est en route pour une quête indicible qui trouve souvent sa source dans la musique, comme ici dans ce travail en cours en hommage à Ray Charles. On est là, à vivre. Et la musique, paf, ça perce le cœur, ça traverse le cœur, mais ça le réjouit. Autodidacte, inlassable veilleur, observateur du monde, du patrimoine de sa région, de sa ville, Guimbarde a gravé en plus de 40 ans une identité hors norme.